Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kakak kali ini mempunyai mobil-mobil keren teman-teman. Ada mobil konstruksi, mobilnya super keren. Widih, ini ada mobil bego teman-teman, penggaruk tanah, mantap. Ada apa lagi di sini ya? Wih, ini dia teman-teman, mobil si paling jago kalau untuk menggali tanah teman-teman. Beton aja kalah ke ini teman-teman, bisa diseruduk gini teman-teman. Waduh, super keren. Wow, tak lupa juga teman-teman, kakak bawa mobil molen. Bukan molen, apa ini ya? Mobil untuk menghalus aspalan teman-teman. Keren, super keren. Tak lupa lagi teman-teman, kakak bawa kereta api sak gerbong-gerbongnya ini, yang lagi mengangkut rudal, mengangkut helikopter dan tank. Oke teman-teman, mari kita gabungin biar si keretanya bisa jalan. Kita gabungin teman-teman, kita gabungin. Ini taruh di belakang, biar apa? Kalau ada musuh di belakang, langsung aja roketnya diluncurkan teman-teman. Mantap kan? Kita tes berjalan teman-teman, berangkat. Waduh, ternyata ini keretanya belum digandeng teman-teman. Kita gandeng dulu. Saatnya berangkat. Keren. Keren teman-teman. Stop. Kita kembali lagi. Ini mobil bego super keren. Kita buat aksesorisnya teman-teman, biar tambah seru jalan keretanya teman-teman. Ini taruh di mana ya? Kita gabungin aja di sini. Dan ini gini teman-teman. Mantap. Saatnya kita jalan. Keren kan? Super keren teman-teman. Stop. Saatnya kita bikin ini jalan mengelilingi jalannya si kereta teman-teman. Mantap kan mobil kakak teman-teman. Ini dia mobil penggaruk tanahnya, keren teman-teman. Kakak baru hunting barusan teman-teman. Mantap kan? Dijamin mantap. Ini lagi dijamin mantap teman-teman, super keren. Keren, asik. Oke teman-teman, mobil bego ini kita bisa bongkar pasang.
Di lain waktu nanti kakak buatin videonya cara bongkar pasang si mobil-mobil bego ini teman-teman. Oke teman-teman, sekian video dari kakak. Semoga teman-teman suka dan nanti kakak buat videonya yang lebih seru-seru lagi. Terima kasih, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.